La sombra no es una prisión, es el umbral. Cada aspecto de ti que rechazas construye muros, pero cada verdad que abrazas abre una puerta hacia tu autenticidad. Cuando niegas tu ira, ella no desaparece, se oculta en tus actos más sutiles, en tus palabras más hirientes. Comprenderla no es volverte su esclavo, es convertirte en su maestro. No hay redención sin enfrentamiento. Quien evade su oscuridad no asciende, simplemente flota en una ilusión, mientras el peso de lo no resuelto lo arrastra silenciosamente. Aquello que juzgas en otros es una sombra que no aceptaste en ti mismo. Cada dedo que señalas fuera revela un vacío interior que suplica ser visto. La adicción no siempre se trata de sustancias, sino de vacíos. Todo hábito compulsivo es un intento desesperado de llenar un abismo que solo el autoconocimiento puede cerrar. La mente que teme al error se paraliza, pero la mente que comprende su sombra transforma cada caída en un peldaño hacia su grandeza. No existe acto de amor más profundo que sentarse en silencio frente a tu herida más antigua y decirle: te veo, te reconozco, no necesito huir más. La sombra no grita para castigarte, sino para recordarte que dentro de ti vive un poder que aún no has reclamado. No somos víctimas de nuestra oscuridad, somos arquitectos de ella. Cada mentira que nos contamos construye un laberinto del cual solo la verdad nos puede liberar. En los rincones donde guardas tu miedo, florece el monstruo. Pero en esos mismos rincones, cuando llevas la luz de la conciencia, florece la libertad. La mayor violencia contra uno mismo no es el acto de errar, sino la negación persistente de nuestras propias necesidades más profundas. Aceptar tu sombra no es rendirte a ella, es reconciliarte con la totalidad de tu ser, para dejar de luchar contra ti mismo y empezar a caminar con tu alma completa. El caos emocional no es un error, es un lenguaje. Es la manera en que la psique te suplica que dejes de ignorar las piezas que perdiste en tu propia historia. Cada vez que intentas ser perfecto, asesinas partes esenciales de ti. No viniste a este mundo a ser impecable, viniste a ser auténtico. La rabia, el miedo, los celos, no son errores de fabricación, son señales. Aprender su idioma es el primer acto de madurez emocional. La lucidez que roza la locura nace cuando te atreves a ver lo que la sociedad reprime, cuando decides abrazar en ti lo que otros prefieren esconder. Quien teme a su sombra teme a su poder. Pues en lo negado reside la energía bruta de tu creatividad, tu pasión y tu propósito. No podrás dominar el mundo exterior si no has aprendido a navegar el maremoto que vive dentro de tu pecho. Aquello que niegas controla tu vida en silencio. Solo al mirarlo de frente recuperas el timón de tu destino. El mayor acto de valentía no es luchar contra enemigos externos, sino sentarte frente al espejo y sostener la mirada de todo lo que evitaste ser. Detrás de cada sabotaje personal vive una creencia oculta, una voz interna que aún repite: no mereces más. La sombra guarda estas voces, pero tú tienes la llave para silenciarlas. No eres tus heridas, pero tus heridas te hablan. Ignorarlas es como ignorar el hambre del alma, tarde o temprano el cuerpo de tu espíritu se debilita. Tu sombra no es tu enemiga, es tu aliada disfrazada de desafío, enseñándote a recordar tu naturaleza olvidada. Hay más fuerza en abrazar tu vulnerabilidad que en esconderla. Quien muestra su herida no es débil, sino valiente, porque entiende que la vida real ocurre donde sangramos. Cada patrón tóxico que repites no es una maldición, es una oportunidad para reescribir tu historia desde la conciencia y la compasión. La represión de las emociones no las elimina, las entierra vivas. Y aquello que enterramos se convierte en espectros que nos persiguen hasta que decidimos darle sepultura con amor. Nadie escapa a su sombra, puedes correr, pero ella es más rápida, más astuta y más paciente.
Solo la aceptación genuina desactiva su dominio. El dolor que niegas hoy se convierte en el muro que bloquea tu felicidad mañana. Cada lágrima no llorada construye un muro más alto entre tú y la vida. Las emociones extremas no son enemigas, son maestras severas. Cada explosión de ira o miedo es una invitación a explorar una herida que pide ser curada. El inconsciente no olvida. Lo que decides no ver se convierte en la tinta invisible con la que se escriben los capítulos más dolorosos de tu vida. No temas a tu oscuridad, porque ella es la prueba de que llevas dentro la semilla de la luz más genuina. La negación de tu sombra es la causa secreta de tu fatiga emocional. Vivir dividido entre lo que muestras y lo que escondes agota más que cualquier batalla externa. No hay despertar sin muerte simbólica. Para renacer debes dejar que las máscaras caigan, que las ilusiones se quiebren, que el viejo yo se rinda. El verdadero amor propio empieza cuando puedes abrazar tu sombra sin exigirle que cambie para que merezca ser amada. El trauma no es lo que te pasó, sino la forma en que aprendiste a no sentir lo que pasó. Recuperar la sensibilidad perdida es el primer acto de sanación. Tu sombra guarda no solo tus heridas, sino también tus talentos olvidados. En lo que temes descubrir están las llaves de tu potencial más auténtico. La sombra crece en el silencio. Cada verdad no dicha, cada emoción censurada, cada impulso reprimido alimenta el monstruo del autoengaño. La mente que comprende sus propios abismos puede construir puentes hacia los demás, porque ya no teme al dolor ni a la imperfección. Todo impulso autodestructivo es una súplica silenciosa de alguna parte de ti que se siente abandonada. Escucha antes de juzgarte, abraza antes de castigarte. La pasión desbordada, el miedo irracional, el deseo extremo, no son enemigos de la razón, son el lenguaje de la vida pidiendo ser sentida en su totalidad. El autoengaño es la prisión más insidiosa, porque la construimos con ladrillos de buenas intenciones y luego olvidamos que la puerta siempre estuvo abierta. No existe transformación sin disolución. El yo superficial debe quebrarse para que el yo verdadero emerja como el fénix de sus propias cenizas. Cuando comprendes que el otro no es tu enemigo, sino tu espejo, empiezas a sanar la guerra que llevabas dentro de ti. La tristeza profunda no es un error de la naturaleza, es un llamado urgente a la autenticidad, un reclamo del alma para que dejes de actuar un papel ajeno. La sombra es el barro del que nacen tus raíces más fuertes. No temas ensuciarte las manos, porque solo quien toca su fango puede llegar a su cielo. No existe despertar sin atravesar el fuego de tus propias resistencias internas. No basta con querer cambiar, hay que morir a lo viejo para dar paso a lo nuevo. Cada vez que te juzgas cruelmente por tu lado oscuro, olvidas que las estrellas también necesitan la noche para brillar. Los laberintos de la mente humana son infinitos, pero cada vez que enfrentas un miedo, enciendes una antorcha en uno de sus pasillos. Tu sombra es una carta escrita por tu alma en el lenguaje del dolor. Leerla con compasión es comenzar a recordar quién fuiste antes de olvidar quién eras. El mayor acto de sanación ocurre cuando dejas de tratar de ser quien crees que deberías ser y permites que emerja quien ya eres, completo, herido, luminoso y verdadero. La verdadera libertad no consiste en negar tus impulsos más oscuros, sino en reconocerlos, mirarlos a los ojos y elegir conscientemente no actuar desde ellos. Porque la sombra, cuando es reconocida, pierde su poder de poseerte en silencio. Hay una parte de ti que ha aprendido a sobrevivir a base de negaciones, de máscaras, de fingir fuerza cuando solo había miedo. Esa parte merece ser abrazada, no castigada. Merece que le enseñes que la vida puede vivirse sin esconder la verdad. Cada patrón que repites y que detestas de ti mismo es un niño interior clamando por ser escuchado. No eres débil por repetir lo que juraste no repetir,
eres humano cargando con un dolor no resuelto. Sanarlo exige ternura, no castigo. El dolor reprimido no desaparece. Se convierte en amargura, en cinismo, en esa sensación de vacío que ningún logro ni amor externo puede llenar. Hasta que decides sentarte frente a tu tristeza sin pedirle que se vaya, solo para entenderla. La sombra no es una maldición que soportas, es el terreno fértil donde crecerán tus mayores frutos. No es en la perfección donde te haces completo, sino en la integración de todo aquello que temías que te hiciera indigno de amor. Negar tu miedo no te vuelve valiente, te vuelve esclavo de una imagen. Aceptarlo, abrazarlo, caminar con él de la mano es el primer acto real de coraje, porque entonces ya no te mueve el temor, sino la elección consciente. No somos responsables de las heridas que otros nos causaron en la infancia, pero sí somos responsables de no perpetuarlas en nuestra adultez. No por ellos, sino por nosotros, para no seguir encadenados a un dolor que ya no nos pertenece. El verdadero viaje no es hacia la luz, sino hacia el centro. Y ese centro está hecho tanto de sombras como de estrellas, tanto de cicatrices como de sueños. Negar uno de esos elementos es negar tu propia existencia. Cada relación que duele, cada vínculo que repite viejas heridas, es una oportunidad sagrada para ver los reflejos de tu sombra en el rostro del otro. No vinieron a completarte ni a destruirte, vinieron a mostrártela. Mientras sigas culpando al mundo por tus tormentas internas, seguirás huyendo de tu poder. El día que digas esto también es mío aunque duela, habrás dado el primer paso para reconstruir tu vida desde la raíz. La mente humana teme al abismo interior porque presiente que allí no hay certezas, solo posibilidades. Pero es en ese abismo donde renace la verdadera libertad, la que no depende de aprobaciones, la que no puede ser arrebatada. No todas las batallas internas se ganan con fuerza. Algunas heridas solo sanan cuando te rindes a sentir todo lo que tanto tiempo evitaste, cuando permites que la vida misma atraviese el corazón endurecido por el miedo. La soledad que más duele no es la de estar sin otros, sino la de estar separado de ti mismo. Cada parte tuya que rechazaste grita en el eco de esa soledad. Y solo volverás a sentirte en casa cuando invites a esas partes a regresar. La rabia no es enemiga del amor, es su grito de auxilio. Cada vez que explotas, es tu corazón reclamando el derecho a ser visto, respetado, escuchado. Aprender a traducir esa rabia en compasión por ti mismo es parte de tu liberación. El inconsciente es un océano sin mapa, vasto y misterioso. Navegarlo exige valentía, pero también humildad. Porque quien desciende a sus profundidades debe renunciar a la soberbia de creer que ya sabe quién es. No puedes transformar aquello que niegas. Solo la verdad desnuda, por dolorosa que sea, tiene el poder de cambiarte desde dentro. Acepta tu sombra no como un defecto, sino como una invitación a una vida más real. Cada secreto que guardas de ti mismo tiene un precio. Y ese precio es tu paz. No se trata de confesar tus pecados a otros, sino de atreverte a ser radicalmente honesto contigo mismo, aunque esa verdad te desarme. Hay lágrimas que nunca lloramos, dolores que nunca nombramos, porque nos enseñaron que ser fuertes era no sentir. Pero la verdadera fuerza es permitir que la tristeza nos habite sin destruirnos y emerger de ella más vivos. Tu sombra no es el demonio que temes, es el guardián de las puertas que te conducen a tu auténtico ser. No vino a destruirte, sino a hacerte recordar todo el poder que olvidaste en nombre de la aceptación social. El trauma no siempre grita. A veces se disfraza de éxito, de hiperactividad, de esa incapacidad crónica de detenerte y sentir. No todo lo que brilla es curación. A veces es solo una forma elegante de huir. Negar tu vulnerabilidad es negarte la oportunidad de ser profundamente amado.
Porque el amor verdadero no nace de la perfección, sino de la intimidad de ser visto tal como eres, con todas tus sombras y tus cicatrices. No puedes controlar la tormenta interna a fuerza de represión. Pero si puedes aprender a navegar en medio de ella, sin perderte, sin traicionarte, confiando en que después de cada tempestad, siempre llega un nuevo amanecer. Cada vez que reprimes tu tristeza, reprimes también tu capacidad de gozar plenamente la vida. La anestesia emocional no distingue entre dolor y placer. Cuando cierras un río, clausuras toda posibilidad de sentir. La mente racional teme la sombra porque no puede explicarla, no puede categorizarla. Pero tu alma no necesita explicación, necesita verdad, necesita que te rindas al misterio que vive en tus entrañas. No hay sanación real sin una fase de duelo. Duelo por la imagen idealizada de quien creías ser, por los sueños que se rompieron, por las máscaras que ya no puedes sostener. De ese duelo nace una versión más libre de ti. Cada límite que no sabes poner afuera es un límite que no supiste honrar dentro. Tu sombra guarda la llave para entender dónde te perdiste a ti mismo y cómo empezar a recuperarte. No temas a tus contradicciones internas. Son ellas las que te hacen humano, las que te enseñan que la vida no es una línea recta, sino una danza entre opuestos, entre luz y sombra, entre miedo y amor. Cuando te atreves a abrazar tu lado más oscuro, descubres que allí también vive tu pasión, tu creatividad indómita, tu fuego vital. Rechazarlo es apagar la chispa que hace que la vida merezca ser vivida. No todo dolor debe ser curado de inmediato. Algunos dolores necesitan ser simplemente sentidos, sin prisa, sin objetivos, como quien se sienta junto al fuego en una noche fría, solo para recordar que aún late el corazón. En los comportamientos más autodestructivos, en las adicciones más dañinas, en las relaciones más tóxicas, late siempre un deseo sagrado de conexión, de amor, de pertenencia. Detrás del caos, siempre hay un anhelo legítimo. La sombra no es un error en tu programación, es una parte de ti que aprendió a protegerse del dolor, aunque sus métodos sean torpes o destructivos. No se trata de erradicarla, sino de enseñarle nuevas formas de cuidarte. Quien no abraza su sombra terminará proyectándola sobre el mundo, viendo enemigos donde hay espejos, buscando culpables donde solo hay heridas abiertas. El primer acto de responsabilidad es mirar hacia adentro. No puedes amar plenamente si antes no has amado tus rincones rotos. El amor propio no se construye acumulando virtudes, sino abrazando pacientemente cada imperfección que creíste que te hacía menos digno. La mente herida interpreta el amor como amenaza y la felicidad como traición. Hasta que decides mirar de frente esas heridas y decirles que ya no tienen que protegerte más, que ahora tú puedes cuidar de ti mismo. Cada máscara que usas para ser aceptado es una armadura que pesa sobre tu alma. Y cuanto más pesada, más lejos te sientes de la vida. Dejar caer esas máscaras puede doler, pero es el precio de volver a respirar libremente. Tu sombra no es una amenaza para tu espiritualidad, es su fundamento. No hay iluminación auténtica que no haya pasado primero por el reconocimiento de lo oscuro. No hay cima sin abismo. Cuando dejas de luchar contra lo que sientes, empiezas a sanar. No porque todo desaparezca, sino porque aprendes a vivir desde la aceptación profunda, desde la certeza de que incluso en la oscuridad sigues siendo digno de amor. Cada parte de ti que temiste mostrar es una semilla que jamás pudiste sembrar. Aceptar tu sombra es sembrar en tierra fértil tus pasiones prohibidas, tus talentos olvidados, tu ternura reprimida, para permitir que tu alma florezca en su forma más indómita y viva. No es el error lo que más hiere, sino la negación de haberlo cometido. Mientras ocultes tus caídas bajo capas de justificación, el dolor seguirá creciendo en la oscuridad.
Pero cuando te arrodillas ante tus propios fracasos y los abrazas, dejas de ser su prisionero. El verdadero encuentro contigo mismo ocurre cuando el ruido exterior cesa, cuando el aplauso desaparece y lo único que queda es tu respiración, tu miedo, tu sombra. Allí, en ese cruce desolado, decides si sigues huyendo o si al fin caminas hacia ti. El trauma infantil no desaparece con el tiempo, se disfraza. De autoexigencia, de adicciones invisibles, de relaciones imposibles. Solo al volver a mirar con compasión al niño que fuiste, puedes deshacer el nudo que sigue apretando tu vida adulta. No hay mayor desierto que una vida construida sobre expectativas ajenas. La sombra te susurra que aquello que el mundo premia quizá no es lo que tu alma desea. Escucharla puede significar destruirlo todo, pero también renacer verdaderamente. Cada emoción extrema que sientes no es un castigo, es un mensaje codificado. La ansiedad, la rabia, la tristeza profunda, son lenguajes que la sombra utiliza para recordarte que has olvidado partes esenciales de tu verdad. El dolor emocional no resuelto se convierte en el prisma a través del cual miras toda tu existencia. Y mientras no limpies ese cristal, seguirás creyendo que el mundo es hostil, injusto, cruel, cuando en realidad es tu herida quien pinta el paisaje. Tu sombra contiene los exilios de tu alma. Todas las veces que callaste por miedo, que sonreíste para complacer, que negaste tu autenticidad para ser aceptado, construyeron un exilio interior que solo puedes deshacer regresando a ti mismo, sin máscaras. Cada límite que permitiste cruzar sin defenderte es una fractura en tu autovaloración. La sombra no solo guarda tus miedos, también resguarda el manual perdido de tu dignidad. Recuperarlo es aprender a decir no, sin culpa, sin odio, solo por amor propio. No todo lo que brilla es luz, y no todo lo que duele es oscuro. A veces, las experiencias más devastadoras son las que despejan el polvo de los ojos y te obligan a ver con claridad brutal quién eres, qué quieres y que nunca más volverás a aceptar. El autoengaño no es falta de inteligencia, es un instinto de protección. Pero llega un momento en que seguir protegiéndote de tu dolor se convierte en tu mayor fuente de sufrimiento. La verdad libera, aunque primero incendie tus viejas certezas. El patrón de sabotaje no es una falla moral, es la manifestación inconsciente de una creencia profunda: no soy suficiente, no merezco más. Hasta que no desnudes esa creencia ante la luz de tu conciencia, seguirás repitiendo ciclos de autodestrucción. Cada vez que pospones enfrentar tu sombra, ella crece en silencio, en la frustración diaria, en el resentimiento, en la tristeza inexplicable. No enfrentarla hoy es legarle a tu futuro una batalla aún más grande. La sombra no es un monstruo que debes destruir, es un aliado olvidado que debes comprender. Cuando dejas de pelear contra ella y empiezas a dialogar, descubres que contiene la energía vital que necesitas para cumplir tus sueños más auténticos. El viaje hacia la sombra no es un descenso al infierno, sino una peregrinación hacia el corazón herido. Cada herida vista con amor se convierte en un faro. Cada miedo enfrentado con compasión se convierte en un escalón hacia tu libertad. Ninguna emoción es indebida. Incluso tus sentimientos más oscuros tienen una razón legítima de existir. No viniste a este mundo para ser impecablemente bueno, viniste para ser radicalmente humano, y eso incluye la totalidad de tu experiencia. La tristeza profunda a menudo no es señal de fracaso, sino de que tu alma se niega a seguir sosteniendo una vida que no le pertenece. Escucharla es un acto de coraje. Ignorarla es un acto de lenta autotraición. Cada sueño que abandonaste, cada impulso creativo que reprimiste, vive enterrado en tu sombra, esperando que dejes de castigarte por no haber sido quien creíste que debías ser. Rescatar esos fragmentos es parte del viaje de regreso a ti.
La ansiedad no siempre es enemiga, a veces es la intuición gritando que estás viviendo una vida que no honra tu verdad. No siempre necesitas más control, a veces necesitas más sinceridad contigo mismo. El dolor que sientes hoy es el eco de una puerta interior que te niegas a abrir. Cada vez que eliges mirar para otro lado, esa puerta se oxida más. Abrirla exige valor, pero también fe en que lo que hay detrás de ella no busca destruirte, sino liberarte. Aceptar tu sombra no significa justificar todo lo que sientes o haces. Significa ser tan consciente de tu interior que puedes elegir, con plena responsabilidad, quien quieres ser en cada momento, sin excusas ni autoengaños. La represión no sana. Lo que niegas se oculta, lo que escondes te domina. La única forma de sanar de verdad es ver todo lo que hay en ti, incluso lo que consideras inaceptable, y encontrar una nueva forma de abrazarlo y canalizarlo. Cada límite que hoy sabes poner fue una herida abierta en el pasado. Cada vez que dices no con firmeza, cada vez que proteges tu energía, honras la historia de tus cicatrices y construyes un futuro donde no vuelvas a traicionarte. El abandono de uno mismo no ocurre de golpe. Es una lenta acumulación de silencios, de omisiones, de veces que dijiste sí cuando querías gritar no. Recuperarte exige recordar cada uno de esos momentos y decidir que tu voz importa, que tu vida importa. La envidia, el rencor, los celos, no son señales de que eres malo. Son señales de que hay deseos no cumplidos, anhelos no escuchados, necesidades ignoradas. Si los entiendes en lugar de reprimirlos, pueden convertirse en brújulas hacia tu autenticidad. Cada parte de ti que temes mostrar guarda la semilla de una fuerza nueva. No se trata de eliminar tus defectos, sino de transmutar la energía que contienen en pasión, en creatividad, en sabiduría profunda. La verdadera sanación no es eliminar el dolor, sino aprender a caminar junto a él, sin que condicione cada uno de tus pasos. No serás libre cuando no duela, sino cuando el dolor ya no determine quién eres. El odio hacia ti mismo no nace de tus errores, sino de la distancia entre quién eres y quién crees que deberías ser. Acortar esa distancia no es perfeccionarte, es aceptarte. No es exigirte más, es amarte más. La sombra es el refugio de todas tus versiones negadas. No solo de tus heridas, sino de tus potenciales. Allí duerme tu artista, tu líder, tu amante, esperando que dejes de tener miedo de lo que podrías llegar a ser si te atrevieras.